بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, рони бакъонаш юьйцур ю. Ро бохуш долу элпа а, и там деш дешар, дут деш дешар, шен дут деш, там деш деша магар бохуш, цуьнан кхо бакъо ю. Вай тахана, иншааллахӀ, хьалхара бакъо хьахор ю. Оцу цхьана хьалхара бакъонна чу пхи дакъа догӀу а, иза а тӀаккха вай, иншааллахӀ, уроке хьалха хьожур ду вай, иншааллахӀ, там деш дешар ро. Иза жима даьккхина, шайн сурт даккха а, хӀинца йоккха йир йора видео. Меттигехь а яздина ду: أحكام الراء. أحكام الراء аьлла, оцу рои бакъонаш боху ду иза. ХӀинца меттехь للراء, роанна а, рона, ثلاثة أحكام, кхо бакъо ю цуьнан. التفخيم, там деш дешар ду, والترقيق, дут деш дешар ду, وجواز الوجهين, ши агӀо мегаш дерг ду, там деш, дут деш деша. Хьалхара дакъа, оцу кхаа декъа хьалхара дакъа дуьйцур ду вай тахана, иза التفخيم, иза хьалхарниг التفخيم, там дар ду, там деш дешар. تفخم الراء, ро там деш доьшу في خمسة مواضع. في خمسة مواضع. Иза пхеа меттехь доьшу, иза там деш боху. Пхи меттиг цо билгалъяьккхина кхузигахь. Хьалхара меттиг муха ю аьлча, إن ضمت أو فتحت, нагахь санна дом дина далахь, я фатхьа дина далахь. نحو عربا أترابا аьлла. ХӀокхуза عربا бохучу ро ду, шен тӀе домма дина ду цунна. Шен тӀе домма долуш, там дийр ду вай, عربا аьлла. أترابا, ро тӀехь фатхьа ду кхузахь. Ро олу, ра ца олу, ро, أترابا, там до вай иштта. И боху ду иза. ШозлагӀа дакъа. ШозлагӀа дакъа, أو سكنت, нагахь санна шен сукун дина далахь. وكان قبلها ضم أو فتح, шена хьалха долчу элпан тӀехь дом далахь, я фатхьа далахь, тӀаккха вай и там дийр ду. نحو القرآن، العرش. القرآن бохучохь оцу рон тӀехь сукун ду, цунна хьалха долу элпан тӀехь дом ду, дом ду. Цундела вай القرآن аьлла там дийр ду ро. العرش бохучохь ро тӀехь сукун ду, хьалхара элпан тӀехь, Ӏайн тӀехь фатхьа ду, масала. ТӀаккха вай и там дийр ду. العرش، العرش аьлла ро там до вай. КхозлагӀа дакъа хӀинца. أو سكنت, ша сукун дина ду и ро, лекхахь санна. وكان قبلها كسر عارض далахь а, цунна хьалха, وكان قبلها, цунна хьалха тӀееана каср ду, عارض، كسر عارض, тӀедеана каср ду цунна тӀехь. Шен бух тӀера, шен даш чуьра дац и каср, тӀедеана ду боху цо. نحو لمن ارتضى аьлла. Хьажал, لمن, и ни каср ду, и цунна ас ارتضى, رضي бохучу оцу даш чуьра ма дац иза. ХӀара алиф, همزة الوصل, масала, цу шен бух чуьра дац. Райи, رضي ма дуй цуьнан бух. Делахь кхузигахь и لمن ارتضى, ارتضى ду цуьнан оцу. ارتضى ду вара ша. И оккхаза оцунна дӀахӀоьттина дела юкъера хӀамза дӀадолу. ТӀаккха оцу на тӀера вай оцу ра тӀе декхасло. لمن ارتضى. ТӀедеана ду боху цо и. Шен тӀехь сукун дина ду, цунна хьалха каср ду боху, хьалхара элпан тӀехь каср ду, тӀедеана. Хьалха ду, тӀедеана каср ду боху цо. Цундела вай и там дийр ду иза. لمن ارتضى аьлла. До فرعون бохучу меттехь, فرعون аьлла, цхьана даш чохь дара кхин, فرعون аьлла, дут дора, дут доккху вай цигахь. Амма кхузигахь вай там дийр ду. ТӀедеана долу дела каср. ДоьалгӀаниг. أو سكنت. أو سكنت, ша сукун дина ду иза. وكان قبلها كسر أصلي, тӀедеана каср ду кхузиг. Цунна хьалха, وكان قبلها, цунна хьалха كسر أصلي, шен бух тӀера каср ду. Хьалха. وبعدها, цунна тӀехьа тӀаккха حرف استعلاء، حرف استعلاء غير مكسور, каср дина доцуш долу истиӀла хьарф ду. ИстиӀла хьарф вай там деш долу элпаш дара. Иша خص ضغط قذ бохуш долу оцу байт чохь дара. Хо, со, до, гӀо, тӀо, къо, зо аьлла, иза ворхӀ элп дара кхой там деш истиӀла элпаш. Царах элп, масала. Шена кхо масал дахьача, нахьву кхузигахь къиртӀос боху сан хьажал. Меттехьа хьажал кхо боху. Шена тӀе сукун ду, рон тӀе сукун ду боху цо. أو سكنت. وكان قبلها كسر أصلي. Цу хьалха долу элпан тӀехь каср асли, шен бух тӀера каср ду. ХӀунда аьлча цхьа дош ду боху дуй, цхьана даш чохь, шен даш чохь дуй, тӀедеана доцуш ду, лекхахь санна вай ма дийцара. ТӀедеана дац. Шен коренной, шен бух чуьра ду иза. ТӀехьа долу элпа, Хьажа, тӀо ду, я мирсод бохучохь сод ду, муьлхха а оцу хӀусса догӀу дина къиза бохуш долу ворхӀ элп дуй, оцу элпах цхьа элп дагӀахь, каср дина а доцуш. Фатхьа дина ду иза, я дом дина. Каср дина дац цунна. Иштта дагӀа вай и ро там дийр ду-кх. КъирутӀас, къирутӀас, мирусад. Мирусад аьлла, мирусад аьлла, и ро там дийр ду вай. И ала гӀерташ ву иза. И ду хӀинца пхоьалгӀаниг, тӀаьххьарниг. ПхоьалгӀаниг. أو سكنت وقفا. Соцучу заман чохь сукун динчу хенахь. Соцучу заман чохь сукун дина долуш. ТӀадам болчохь боху ду-кх иза. وكان قبلها ساكن, цу хьалха сукун ду боху. Оцу рони хьалха шена соцучу хенахь шен ро тӀехь сукун ду, цунна хьалха элпан тӀехь сукун ду тӀаккха. وقبل الساكن, оцу сукун динчун хьалха долу элпа, кхозлагӀа элпа, ضم أو فتح, цу хьалхарчун тӀехь дом ду боху я фатхьа ду тӀаккха. نحو العصر، الشكر. والعصر إن الإنسان لفي خسر бохучохь санна, шукур. Хьажал, шена тӀехь а сукун ду ро тӀехь. Гой шуна? И тӀехь тӀадаманчаш бихир дац иштта. والعصر бохучохь, والعصر аьлча касра ма дуй ра тӀехь. Амма соцучу хенахь والعصر олу, والعصر олу, ро там ма дой вай, хӀунда аьлча соцучу хенахь оцу ро тӀехь сукун хуьлу. Цу хьалхара элпан тӀехь сукун ду. Хьалхара элпа, хьажал, кхузигахь каф ду, сод ду, бе дац шуна, я доцург, я хила мегар дац, кхузахь тӀе ца яз ца дина, кхузахь делахь а, дутӀ дан дуьйцучу хенахь дуьйцур ду цо иза. Кхузигахь а я доцург аьлча дикар дара, дан, ро сукун дина ро долуш, цу хьалха долу элпан тӀехь сукун ду, я доцуш. Кхузахь я хилча, дай дан деза иза, дутӀ деша деза иза. Кхузахь кхин элп ду, сукун ду, цу хьалхарчун тӀехь фатхьа ду, гой шуна, العصر аьлча фатхьа ду, العصر، والعصر аьлла там до вай. الشكر. Ро сукун дина ду, цу хьалхарчун тӀехь а сукун ду, цу хьалхарчун тӀехь домма ду. ТӀаккха вай и ро там доху соцучу хенахь. الشكر аьлла. Иштта хӀара пхи бакъо ю. ХӀокху пхи бакъонна тӀехь болх бе, АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.